danî feqîr, hedêk tu deyn bidî Homê Teala. Homê Teala beno deyndarî tu. Ve yexfir lekum. Homay Teala guna şima xafirnen wextî şima xêr xêrat bikirî, yanî qard hesen. Wallahu şekur, Homa zaf şekur. Çî tay qebul keno. Zê însanan nîyo. Çî ki zaf tay rayîrî bidî qebul keno. Beno deyndarî tu. Aw malê tu qat qat zêd keno, rojê mehşer de aw malê tu ancî dono tu. Vano eno tu, va aw çand dinya de tu da feqîr, ez bîya deyndarê tu, êr dênê xwu bîr. Nîmet cennet muqabilan wij beno şa, kêf keno. Helîm o, hêrs nîbeno, tu çira tay kerdo çî, Homay zaf helîm o. Homê ra helîmtîr çîk çin o. Alimul xeyb, xeyb zano, ve şehadetî, dinya zano. Ezîzun hekîm, ezîz xalib o. Her çî hekîm o, hekîm o. Yanî manê çîyan, faydê çîyan zano. Ina ay ra, in dinya de Homê rê daîma Homê bikirên deyndarî xwu. Wa Homa bibi deyndarî, Homa wextî bi deyndarî şima, ew deynî şima zaf pîl keno, muhafize keno, qat qat keno, di mehşer de terazî şima de ew xêr şima ancî dono şima, pê gunê şima xafirîyeno, şima xelisîyên şinî cennet. Ay ra Peyxamber vat, gelecî, ez wextî çîya mehşer, mi zaf ehlî cehennem cinî bî. Xwu rê xêr bikên, xêrat bikên, xwu ezabê a roj ra bixelesnê, vato. Xêr bikirên, xêrat bikên, xwu ezabê a roj ra bixelesnê. Ino vonî sahabî çira Homê Teala vat, Peyxamber vato? Çikî cinî estî, xesîsî, rizqê xwu ra tersên. Malê mi kêm beno, çî mi kêm beno. Yanî ay ra nişkeno zêd xêr bikiro. Ya îlla tematî esto. A roj yo mêrdeyî va, cinî xwu rê va 400 panqnot bid xêrî mi. Cinî va nê, îlla wa hêrsî bo, ew 100 panqnot xêrî mêrdê xwu birna. 300 panqnot xêr mêrdê xwu da. Yanî cinî tikî, cinî estî temahkar ê. Tersên rizqê xwu ra. Zaf xêran hez nêkenê. Wext bikî xêr tay kên, xêr pîl nêkenê. Ina ay ra Homay Teala von, Peyxamber von, xêr bikên, xêrat bikên. Çira? Emelê şima tay, şima daîmî nimaj nêkenê. Daîmî rocî nêkenê. Ina emelê şima bi tay. Eger xêr, xêrat şima çin o, şima xwu nêresnê xêrî. Xêr, dereceyê camêrdan. Ina ay ra va xêr şima kerd, xêrat kerd, şima xwu resnenî. Xêrî camêrdan, camêrdan ra vêrê. Ina ay ra vano, xesîsî mekirê. Di cennetê cê şima wa, dereceyê şima wa pîl bo. Wa nîmetê şima pîl bo, wa rindîyê şima zaf rind bo. Kamo xêrî zaf o, xêrat bikiro, cennet zaf rind o. Köşkî serayî zaf ê. Dinya de hîç qedir qîmetî esto. Dinya xêr xêrat bikiro, hurmetî esto. Şerefî esto, mêrdeyê het, her ke Homay Teala yo qedir qîmetî dano. Kam dinya xêr xêratî çin o, çikos bo. Nêverdo mêrdeyê xêr xêrat bikiro, zekat bido, xêrat bikiro. Rizqî hîç tay o, dereceyê hîç tay a xebîsa. Ina ay ra Peyxamber cinîyan von, xwu rê xêr bikirên, xêrat bikirên. Wa dereceyê şima axiret de zêd bo. Şima xwu biresnî dereceyê camêrdan, dereceyê camêrdan ra vêr. Û tamah mekirên Homay Teala. Çi dano Homay dano. Rizq Homay dano. Zîyadetî ê Homay ya. Bereket ê Homê yo. Wexto Homay Teala tu rê bereket da tu, bereket nêxelesî. Heqîqeten kitaban ma jî vînenî, cinîya salih, dîndar çikî nêxelesî. Çareyê keyê kîlerî çikî nêxelesî. Daîma zê senî aw nêpêseno, yenê nêpêseno. Û îdarê a cinî, kîlerî her çî nêpêseno. Daîma est. Qat qat yeno pêser, o şino. Hem o rizqî xwu ra rehetî vîneno, ewladî vîneno, mêrdê vîneno, selametî virazeno. Cinîya fasiq rizqî kêm o. Çiqa mêrdê biyar çik çin o. Çiqa kê biyar kê ley çi yo. Veng o, nuqsan o. Ina ay ra ez bêrî amîya ini dewan, maxsus şîya kîlerîyan Qerebegan. Kîlerîyin qe çik kîlerîyin de çinî bi. Inka şina kîlerîyin en zaf û her çî yanî. Di serbar, hîrê serbar nêqedîyen. En hîr kîlerî verî lehêf doşegî çoy çinî mi dî tikîya ca. Ne? Inka doşegî merdim esto 10 qat, 9 qat, 11 qat, 15 qat. Doşegî estî, lehêf estî, balişnî estî zaf. Inka her çî ma, çî şima zêd bîyo. Yo Dêsmînî de yo cinîk bi, newe amîya şîya qabî reya. Mi va şî xwu desma şîya keyî. Çik çinê bi. Tikî fasulye ro kerdbi. Mi rê çi çinê, balişna çi çinê mi biyaro. En perşan bi feqîr. A ser ez şîya par nê, par ez şîya pêra. Qenepê, balişnê rindî, xalîçe, aw çî sipî vanî, anto çîyan de. En çût in ke rava qirba Homay Teala en çîto mi, en doşek day mi, en sandiq da let amê kê mi, çik mi çinî, mi şin çinî mi bidin tu tede aw, tu desmal biguretên. Legan eka bon kê mi senîn o. Mi va wele va Homa anc eyn milkî mi aw milk û ew çî Homay Teala mi ser rişna. Û inka balişnê mi estî, xalîçê mi estî, qalî bi, ay sipî, sipî qalî, sipî de balişnê yê ecê menda ya. En çara tu ard, en çara zana, wela dayîş Homê wexto Homay da. Heqîş dano merdiman, her çî dano. Ana ay ra heqeten cinîya salih yo nîmetî ki zaf pîl o. Hem kê xwu rê nîmet o, hem dewê xwu rê nîmet o, hem memleketê xwu rê nîmet o. Heta kitaban yo cinêke salih yo dewêk bi, aw dew ancî şefqetî Homê, rehmetî Homê a dew rê virazîyeno. Çira cinêke salih tede esto. Wî mutî Homê û îtaê Homê keno, Homa bi qabê xatirî ay qusûrê a dew ef keno. Bereket dono. Eke elhamdulillah enka dewanê ma de her kê de salihî ma estî. Her dew de estî zaf î. Cinî ma pê bî salih, pê dîndarî, wirdî xwu, ino Homay zono. Nîyetî xwu ma rind bikirî wa Homay Teala daîma ino nîmetî xwu ma rê bido. O dinya de rehetî bido ma. Axretî ma zaf rind bikiro, înşallah rind keno. Homay Teala şima rê îtaê xwu, îtaê peyamberî xwu, îtaê şerîetî peyamberî xwu şima rê, ma rê nesîb miyeser bikiro. Malê ma, ewladê ma, ma rê nêkiro ezabê axretî, ezabê dinya. Mal ewladê ma bikiro rehetîyê dinyê ma, rehetîyê axretê ma, sebebê derece û sebebê ef û guneyê ma. Cinîyanê ma, mêrdanê, ez vaj pêr, Homay Teala ma pêrin qusur ma ef bikiro. Rehmetê xwu ma pêrin îhsan bikiro. Muhabbetêkî tam berdo mabênê ma. Camêrdan berdo cinîyan mîyan, ewladan, buxz, edawet ma mîyan ra vejo, zulm, heqaret ma mîyan ra vejo. Va Homay Teala vono, Peyamber Homay Teala vono. Vanê cinî emanetî Homê û şima het o. Homay Teala şima da bin emrî şima, lakî emanetî Homê yo. Homa waharî yo. Zulm cinîya mekirê, heqaret mekirê, mekuê. Wextê şima zulm heqaret bikî, yin mehzûn bikî, Homay Teala belê şima don. Di cehennem şima, şima ke mustehîq ezab cehennem. Gerek cinî jî Mêrdê xwu rê hurmet bikiro. Homay Teala, Peyxamber Homay Teala vano, Homay Teala vat, eger caiz bê, min cinî ra vatê mêrdê xwu rê îbadet bik. Lakin bi xeyrê Homay îbadet çorî caiz nîyo. Lakin Homay Teala vano cinî gere mêrdê xwu rê hurmet. Bê hurmetî mêrdê xwu rê nêko. Ne, nêçîno bê hurmetî nêko. Cinîya ra cinî gere mêrdê xwu rê hurmet bikiro. Mêrde gere cinîyê xwu de wij hurmet biko, şefqet, rehmet pê biko, zulm nêkiro, nêko, nêçîno, zerey nêşikno. O yo qusur mi vaj Homay tu af bikiro. Ya af bikiro, zerey nêşikno. O eger kam ina şekil musulman ha cinî ha camêrd bena şekil hereket biko, Homay tu hem dinya dano yin, hem axiret dano yin, hem ewladê salih dano yin. Ya Rabbî tu dinya jî bid ma, axiret jî bid ma, emelê salih bid ma, îmanê kamil bid ma, saadet selamet bid ma, heskerdişî xwu bid ma, îtaayê peyamberî xwu bid ma, heskerdişî peyamberî xwu bid ma, ma bik layîqî şefaetî peyamberî xwu. Ki ma ci ra hez bikirî, wi jî ma ra hez bikiro, ma rê şefaet bikiro. Amîn, amîn. Ve selamun alel murselîn velhamdulîllahî rabbil alemîn. Lillahil Fatiha. Abi, ay ma amey. Armali. Zanayîş. Îtaayê xwu hes kerdiş. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله. Eno cinîya zaf zaf. Gerek ki merdim bibo. Ki çî kuyan. İlla Yanî kaînat xwu vera vernî merdiman ya rindî ya xirabî. Wela çarena çi îlla ay ra bawerî yê. Ena gerek virazî, gerek musîbet emelî mi, sebebê ena musîbet, sebebê ena. Xwura bizano. Tewbe îstîxfar bikiro. Ya Rabbî, ti ena musîbet, saadet bikî, selam bikî, xêr bikî, bereket. Gerek tewbe bikiro, îstîxfar bikiro. Îltîca bi Homey Teala bikiro, çira? Fîîl ef'al mi bî sebeb la teref Homey Teala. Ay ra wext ena şekil hereket bikiro, ew musîbetî ci rê ben saadet, selamet. Ve men yu'min billah, kam bawerî bi Homê Teala bibo. Yanî heq yeqîn bawerî bi Homê virazî, bi xeyrê Homê Teala yo îlahêk, mabudêk çin o. Rindî merdiman biyaro, rindî biyaro vernîyê merdiman. Veya nîyaro, saadet selamet merdiman îhsan bikiro veya nîkiro, pêr Bi emr û îradeyê Homê Teala beno bena rind, qelbî pê mutmaîn bibo, bawer bibo. Kamo bena şekil bawerî bi Homê Teala virazî, yehdî qelbe, Homê Teala hîdayet dano. Emelê salih dano ci. Îmanî kamil dano ci. Muhafizî keno. Her çî ra beno merdimêk salih, beno muminêkî kamil. Înî ay ra gerek merdim yeqîn bizano. Çi rê çî ki yew dar pelêkî dar ra nîkueno, bê îznê Homê, bê îradeyê Homê. Înî ay ra çî ki bêro vernê merdim, bêro sarê merdim. Eger rindî bo, merdim hemd û senayê Homê bikiro. Eno rindî, eno bereket, eno dayîş ê tu, hemd û sena tu rê bo. Ya mi rê mubarek bikî, mi rê dewam bidi kerdiş. Eger tengasî bo, ya Rabbî, incî qusûrî min o, emelî min o, weya ti mi pê îmtîhan kenî, mi pê tecrube kenî, ya Rabbî, ti enê mi rê bikir selamet, peynîyê bikir xêr, ti def en bela, en musîbet mi ra bikirî, ya xwu rê nimaj bikiro, tewbe biko, îstîxfar biko, xêr xêrat biko, ew musîbet xwu ser ra heta defa biko. Wallahu bi kulli şeyin alim. Homay Teala her çî zon. Îlmî bi her çî est, zanayîş bi her çî est. Çî ki bê îlmî Homê, bê zanayîş Homê çin. Her çî bi îlmî, bi zanayîş. Ve etîullah, îtaê Homê bikirin. Ve etîur Resûle, îtaê peyamberî hî bikirin. Çira saadet selamet îtaê Homê de esto. Saadet selamet rindî hîratî de îtaê Resûlê Homê de esto. Fe in tewelleytum, eger şima paştê xwu bidî ci, o îtaê Homê ra paştê xwu bidî îtaê Homê, bidî îtaê peyamberê Homê, verê xwu bidî îtaê şeytan. Ehlî şeytan, etbaê şeytan, eger şima şeytan dima, ew şeytan dima şin, eger şima în dima şêrî, fe innema ala resûlînel belagul mubîn. Peyamberê ma, mesulîyet peyamberê ma çin o. Şima rê yo heqîqetêkî, yo raştîkî vano ku haşa tede zur çin ya, xîlaf çin o, ew şima rê vano. Yanî ay rê wextê şima paştê xwu da Homê Teala, da peyamberê Homê Teala, şeytan dima şî, bi ehlê dinya dima şî, gunan dima şî, mutleqa şima aqibet bi bêemrî, bêemrî peyamberî, rezîl ruswa bên. Lakin ew çax pişman benî. Eno vatiş peyamberî ma vano. Şima bi canî arî peyamberî ma rê yo nuqsanêk çin o. Yo dîn Îslam yo nuqsanêk nêvirazeno. Çira ma heqîqet şima rê vano. Allahu la ilahe illa hu. Homay Teala ew Homayê ku bi xeyr bi Homay çin o. Homay Teala wu têna her wu. Ve alallahi felyetewekkelil mu'minun, kamo bawerî bi Homê esto, bi mewcudîyetê Homê esto, bi qudret quwetê Homê esto, wa paştê xwu bi Homê bes, ber ba akirin. Wa paştê xwu bi Homê Teala bes û wa tewekkulê xwu bido Homê, Homê ra rindî biwazo. Selametî biwazo, mutleqa ci rê virazeno don. Ina ay ra cinî gere zaf tewekkulê xwu bido Homê. Çira aw zaf yeno yardimî bikiro, nusret bido ci, şefqet û rehmetî bibo, xeyr Homê wetê ço çin. Yanî aw waharê cinî rê bikiro, şefqet rehmetî ci rê virazyo, Homay Teala. Yanî ti kesê zê Homay Teala, çîk zê Homay Teala şefqetî rehmetî cinî ra çin o. Ina ay ra gerek cinî zaf tewekkulê xwu bido Homê, wextê tengasî ame, yo nuqsanêkî, ya Rabbî, min paştê xwu bi tu best û tu êstî, mi rê bes î. Rehmetî tu, Ewn û înayetî tu mi rî bes o, ez tu ra wazena. Û bi xeybê tu, ez bi çoyê bawerîyê mi çin ya. Ez bi xeybê tu bi çoyê paşê xwu nêbestena. Her paşê xwu mi tu besto, tu Xaliqê min î, tu Rebbê min î, tu mabûdê min î. Ez mexlûq a, ez carîyê tu ya, mi xwu eşto tu. Ene wextê em bi ku Homay Teala qebul kerd tu ra. Çira wexto cinî eger yo merdimekî, yo pîlekî şêr laçkê xwu berdi ningî ver, vaj mi xwu eşto tu, dexalet kerd, şefqetî ci rê virazyen. Ê Homay Teala zaf virazyen. Ina ay ra Homay Teala von. Wa musulmanî daîma paşê xwu bi Homê besî, wextê tengasî ame wa ancî bi Homay Teala, bi yardim ewn Homê umîd bikî, wa biwazî, teleb nîyaz bikî. Ya eyyuhellezîne amenû, ey waharê îmanî, ma pêrin von. Înne min ezwacîkum, cinîyanê şima, mêrdanê şima, we ewladikum, ewladê şima, eduwwun lekum. Ba tikî ezwac cinîyanê şima, tikî mêrdanê şima, tikî ewladê şima duşminê şima. Nêkuyen tikî yin ben duşminê şima. Yê çira? Yanî şima îtaê Homê ra risnên, îtaê Homê ra açarnan, şima sewqê îsyanê Homê kenî, bêemrê Homê kenî, benî sebebê kêmasî îbadet şima. O ay ra ana, asarin ewlad duşmin o. Asarin mêrde duşmin o. Asarin cinî duşmin o. Çira duşmin, manê duşmin çi ya? Merdiman biresno felaket, merdiman felaket virazo, merdiman biko musteheqê qehr û xezebê Homê. Ay ra dawetîyê duşminatî çin ya. Ina ay ra paştê xwu bi ewladanê xwu, bi cinîyanê xwu, bi mêrdanê xwu mebestê. Bi ewladanê xwu mebestê. Enê înan duşminî. Duşminî şima, fehzerû, hifzê xwu bikirê yin ra. Hifzê xwu yin ra bikirê. Wa nîbo şima sewqî gunan nîkiro, şima sewqî îsyanî nîkiro, şima nîbo sebebî nuqsanî îbadet şima, nîbo sebebî kêmasî îbadet şima, nîbo sebebî gunan, çunkî tikê ewladê zî gunan kenî, îsyanî kenî. Ma û pî bi sebeb ewladî yin, yin de yardimî kenî, şinî paştê yin, qusuranê yin nimnenî, yin wijî şinî exlaqîn ser, fikirîn ser. O, na ay ra beno felaket. Tikî mesela camêrd esto, beno sebeb hîlak cinî xwu. Tikî cinî esto, beno sebeb hîlak mêrdê xwu. Ina ay ra gerekî wexto ti dî cinîyê tu beno sebeb hîlak tu, ya mêrdê tu beno sebeb hîlak, ewlad tu, hifzê xwu ci ra bik. Hey! Çira ma cinîyan, ma cinîyan ma, ma şima nîvan. Hacı Bilal, Hacı Bilal. Hacı Bilal, ayak makine. Ay ra fehzerû, hifzê xwu bikirên. We in te'fû, eger şima qusuranê ewladanê xwu, wextî yew qusurêk keno, eger şima ef bikirî, zof nêdî ci, ci rê dua bikirî, rindîyê biwazî, we tesfehû, rindî, nesîhet ci rê bikirî. Nesîhet ci bikirî, rindî biwazî, we texfirû. Û yo qusur kerd, ay qusurî ef mexfîret wextî ci rê tu waşt. Fe innallahe gafur rahîm. Homay Teala gafur rahîm. Û ay ra zotan medin ewladanê xwu. Homa qehr tu bido, Homa belê tu bido, Homa çi mevaj. Vaj Homa Teala. Tede buxd edawet mekirin. Ancî qala weş, yin qal bikirin. Ve texfiru, talebî af, mexfiret, Homay ti af bikiro. Homay Teala tu in qusur tu kerd, muqabil Homay in qusurî tu af bikiro, tu pê muaxize nîkiro. Eger cinî bo, mêrdê xwu ra, mêrde bo, cinîyê xwu ra vajo. Yanî kîn, kudret, cinîyê xwu ra dewam nîkiro, mêrdê xwu ra. Yo qusurê cinî vejîya tira, ew qusurî af bikiro. Wa muqabilê qusur de xirabî, kuayîş, neng çînayîş wa nêkiro. Wa qusura vêro. Wa texfir, vaj Homa ti af. Eno qusur ti kerd. Eno îsyanî kerd, Homa ti af bikiro vaj. Ha camêrd, ha cinî bo, ha lajî bo, ha kênî bo, gerek bena şekil muamele bikiro. Wextê ti qusurî ewladanê xwu ra vêr, ti af mexfiret, qusurî ewladanê xwu, zurrîyetê xwu Homê ra waşt. Ti tede hol muamele kerd, Homay Teala xwu gunan yin xefirneno, rehmê xwu yin keno. Çira zotî may, zotî pî qebul. Newatî pî zot bido ewladanê xwu, bido cinîyê xwu, cinî zot bido mêrdê xwu, bido ewladanê xwu, duayê yin qebul ê. Wextê eger ew zotî qebul bo, xwura kê ewladî xerpên, kê mêrê kê îş xerpên şino. Naye ra fekî xwu bonderî kufir, bonderî zotan nîkiro. Homa belê tu, Homa qehrê xwu tê bikiro. Wa nêvajo. Homa tu af bikiro, lajim, Homa qusur tu af. Homa af tu selîm bido tu. Ena xirabî ti ke, Homa rindî bido tu. Homa tu af bikiro. Eno yo gunêk pîl tu ke. Çira? Yo laj, yo kêna, pî xwu rî, may xwu rî vajo of, eno guney kebaîr. Zê zina û zê ay zinî tenê guney kebaîr. Merdim qetil, eno guney kebaîr. May xwu rî vajo of, pî xwu rî vajo of, eno of, guney kebaîr. Homay Teala vano, "Ve la tequl lehuma uff, uff mevaje. Ve qul Rabbirhamhuma kema rabbeyanî." Ya Rab, rehmê xwu mayê mi bik. Ya Rab, rehmê xwu dayê pî mi bik. Çira yin şefqet, wextê qîtek bîya, lîr bîya, çend rojî bîya, şefqet mi mi kerdên, rehmê mi mi kerdên, ez weyê kerdên. O çi îhtîyacê mi, mi da mi kerdên, ya Rabbî, ti jî rehmê xwu, senî rehmê xwu bi mi kerdên, ti jî rehmê xwu bi mi bik. Qusuran yin, gunan af bike, ci rê af mexfiret biwaz. O wexfid lehum cenahe zil, senî teyr lîrê xwu rê perrê xwu akeno, wa wi jî mayê xwu rê, pîyê xwu rê perrê xwu, yanî xwu ci rê rono, sareyê xwu rono, hurmet jîn bikiro. Şima pay bidê sareyê min, sareyê min şer şêrên, gerekî bena şekil, mayê xwu rê, pîyê xwu rê zaf şefqet biko, senî teyr, kerg, lîrê xwu rê şefqet keno, perrê xwu akeno, keno bin perranê xwu, weye keno, gere wicê mayê xwu, pîyê xwu, gere weye bikiro. O vajo, "Rabbirhamhuma, ê Homê mi, rehmê xwu pî mi, mayê mi bik. Kema rabbeyanî sexîra, senî ez qîtekî ez pîl kerda, terbîye kerda. Senî şefqet rehmet bi mi kerd, şefqet rehmet bi yin bik. Yin bi rehmê xwu weye bik. Senî yin ez weye kerda." Bena şekil gere me muamele bikiro. Tutanê xwu rê af mexfiret biwazo. Qusuranî af bikiro. Kîn kudret yînin, kîn kudretî xwu yînin dewam nêkiro. O af mexfiret yîn Homê, Homê ti af bikiro. Ya Reb, en laj mi, en gunike, en kênê, en îsyanî. Muqabilê îsyanî kerd. Ya Rabbî, ti en qusurî af bik. O wext dua ke, duayê tu qebul ben, wext Homa duayê tu qebul ke, qusur af ke, wî jî baş beno, beno salih. Aw qusur xwu ra pîşman beno, nadim beno. Ben ehlî saadet, wextê ti zot da ci, eger Homa qebul bikir, ben xebîs, ben fasiq, ben mel'un, daha zêd eziyet dano tu, daha zêd tu rahatsız keno. Daha zêd beno eshab şeytan. O şino cehennem, Resul. Ay ra Homay Teala von, ewladan xu zot mere ewladan xu, qusuranê af bikên, kîn, buxz, edawet ewladan xu meramên, af mexfiretî Homê yînî biwazên, ma xu dayê xu rî daîma rehmetî Homê biwazên, şefqet biwazên, yînî hurmet bikirên. Senî teyr kerg lîn xu perrî xu aken, keno bin perrî xu weye keno. Wextî pî tu may tu muhtac tu bî, zê kerg, zê teyr may xu pî xu weye bik. Daîma vaj ya Rabbî ti rehmê xu may xu. Of, yine mevajên, gunê kebaîr o, çira zerrên şikeno. May, day lez zerrey merdiman şikên. Wa sipîd bî, merdim vaj of, zê tu nîya, ti nêzanî, eqlê tu çin o, zaf aciz benî. Mehzûn benî, ay ra gere men pî may xu mehzûn nêkiro, aciz nêkiro. Ez zê tu, zê tu ya. Ti mi ra daha zêdêtir eqiltîr î, çimkî ez zîrek bîya, ti ez weye kerda. Ez bi eqlê tu, bi xizmetî tu, bi nan û nîmetî tu ez pîl bîya. Amîya werte, ino ez, ino holîyê tu xo vîra nêkena. Çira enka tu mal mi rî, milk û mal û erazî pêr, tu mi rê ard meydan, ez bi wasiteyê tu bîya waharê ên milk û erazî, heq min o, ez tu rê hurmet bigirî, heq mi çin ez tu rê vajî of, ti nêzanî, ti çik nîyî, men vajî gunê kebaîr Homay Teala xu keno, o rehmê xu ci nêkeno, mutleqa eger mayê, pî, ew qusurî heq nêdi, eger af nêkiro şino cehennem. Wextê peyamber de yo lajek, yo cinêk laj xu weye kerd. Yetîm bî, weye kerdo. Pîl bîyo. Ena rojêk na lajê xu çi vato? Lajê yo şamarêk daw rî, çimî vejîyo, kuar bîyo, çimêkî şîyo. Ena cinîya xu kerd ci ra. Vat ez tu af nêkena. Wextê peyamber de kotu sekerat, zanê nêgera û vajo eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Sahabî vat ke nêkerd, zonî nêgêro. Şî peyamber ra vatî yo lajêk xuert o. Kot sekerat, fek zanî wazeno vajo, zanî nêgêro. Yanî wazeno şehadet biyaro, giştê xu berz keno, zanî nêgêreno vajo. Vano sebeb çi yo? Vano dayê ci ra cirge o, ma key nêkenî, dayê af nêkeno, nêno. Çi nêweşî yi ser nîyeno. Vano ino lajê min, mi hem weye kerd. Min bi gunê xu weye kerd, bi şitê xu weye kerd, her çî kerd, peynî de mukafat da mi, çimî mi vet, ez kuer kerda. Ez heqê xu ci rê af nêkena. Ez heqê xu ci rê helal nêkena. Peyamber ci ra vano, vano ya Resulallah, ez emrê tu gena, çi, qebul kena. Lakîn laj mi heqaret mi kerd, ez nêwazena ez laj xu af bikir. Peyamber vano adir vira wekên, adir wekên. Van in lajî bîrê berdê adir. O ay çan şefqetî mayê virazê, ya Resulallah, guno laj mi merdê adir. Vano eger ti af nêkî, in laj şino cehennem, kono adir, ebed cehennem de zaf maneno. Vano ti inka nêverdey ma berdê adirî dinya. La ena wext ti af nêkirî, melaîke erzenê adirê cehennem, guno şew. A şan vano ya Resulallah, mi af ke. Mi da xatir tu, laj mi af ke. Senî vano mi af ke, zanî abeno, vano eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Vano teslîm beno. Yanî ay ra eno yo heqîqetî, yo hedîsêk sehîh o, sahabeyan rîwayet yo. Ay ra gere merdim îtaê pî xwu, may xwu bikiro. O yenê vatiş gunê kebaîr o, eger merdim yin bikû, nengîn biçin xwu ra cê çin. Înnemâ emwâlukum. Yeqîn bizanê malî şima. Ve ewlâdukum. Ewladî şima fitnetun. Şima rê îmtîhan. Homay Teala mal daw şima, ewlad daw şima, qabî çi daw şima, şima îmtîhan ken. Hera şima mal bi malî xwu îtaê Homê xwu rê qezenc kenî. Bi ewladanê xwu şima îtaê Homê, rizê Homê qezenc kenî weya îsyanê Homê, yanî xezebê Homê, qehrê Homê qezenc kenî. Ay ra Homê Teala vona şima îmtîhan kena, mal dana şima, ewlad dana şima, hela şima hezê mi di malê xwu di muamele kenî, hezê mi di ewladanê xwu di muamele kenî weya zê şeytan xîlafê emrî min, xîlafê emrî peyxamberî min, xîlafê şerîet muamele kenî, şima tercih kena. Bizanê eno malê mi daw şima, eno ewlad mi daw şima qabî îmtîhan. Şima îmtîhan kena. Zobî çîk nîyo. Ti vajî mirenî, ewlad şino. Mal şino, her çî şino. Lakin eno muameleyê tu kenî, ew muamele cezê maneno. Sewabê xeyrî maneno. Eger ti zê Homê di malê xwu, ewladê xwu di têbigêrî, şerîetê Homê tatbîq bikî di malê xwu di, di ewladanê xwu di, ti resen seadet, selamet. Eger nêkirî, ti ben musteheq ezab cehennem. Riswa ben. Çira? Wallahu indehu ecrun azîm. Homê Teala het ecr zaf pîl estî. Çira? Nîmet cennet est. Seadet, selametî axiret est. Eno Homê het est. Dinya de ena çin ya. Ena ay ra bi malê xwu, bi ewladanê xwu têna xwu, başê xwu memestên. Ên bikirin, bi sebeb malê xwu, bi sebeb ewladê xwu bibin layiqî rehmetê Homê, bibin layiqî dereceyê pîl, bibin layiqî nîmetî cennet. Homay Teala va: Fettaqullah, Homay Teala ra bitersin. Mesteta'tum, çiqa eşkên bitersin. Wesma'u, goş bidên ewamirê Homê. Goşî xwu bidên ewamirê Homê, wa bi ewamirê Homê biku goşî şima. Wa zanayî şima rê virazî û etî'u. Îtaê ewamirê Homê bikirin. We enfîqû xeyren li enfusîkum. Qabî nefsî xwu xeyr, xeyr bikirin. Seadet, xeyr, xeyrat bikirin. Çira xeyr, xeyrat şima kenî, nefsî xwu rê kenî. Çorî nêkenî. Ne ay ra. Çîk Homê daw şima, pê xeyr bikin, xeyrat bikin. Çira xeyr, xeyrat menfaetî reseno şima, hem dinya de hem axiret menfaetî reseno şima. Dinya de menfaetî çi yo? Malê şima zêd beno, şeref şima zêd beno, mi on barikîn beno şima rê. Di axiret de beno nîmetî cennet, beno koşkê serayê cennet, beno nîmetî heşt cennetan. Cennet yew nîyo, heşt cennet. Yanî ay ra xwu rê xeyr bikirin, xeyrat bikirin, çi şima ra yeno bikirin, çira? Yanî fayde resneno nefsî şima. Eger şima xeyr, xeyrat nîkirî, zerar, ziyan reseno nefsî şima. Malê şima şino, lakin ew guno. Ew xeyr ra mehrûmîyetî, ew xeyr, gune şima rê beno felaket. Şima ke musteheq ezab cehennem, şima ezab cehennem ra nêxelesneno. We men yuqe şuhha nefsîhî, kam îhtîyacî est, nuqsanî est, wa ancî nêvajo ez muhtac a, wa ancî xeyr bikiro. Wa ancî îhtîyacî bibo jî, wa ancî xeyr, xeyrat bikiro. Fe ulaike humul muflihun. Ay îhtîyacîn est, muhtac î, lakin xeyr, xeyrat kenî, ay ehlî felah î, ehlî seadet î. Sebeb jî ino. Yew yeno, misafirêk yeno, mi vano, ya Resulallah, ez şiya Medîne, ço mi nêkerd misafir. Ez amiya êr misafir tu a. Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem, Hezret Bilal vano, van şê kê Hezret Ayşe çik esto çin. Yeno vano, vat, wadê mi de aw esta. Şino keyanê ummehatê mi pêrin de vano kê ma de aw esta. Bi xeyr aw çîk çin. Çîk werdiş bi xeyr aw çin. Uca yew sehabî kî ensarî uca hazir beno. Vano ya Resulallah, en misafir xwu bid mi ez beno. Van bibi. Şino cinîyê xwu rê vano, cinî mi çi esto, çi çin o ma, kê ma çi esto? Wele van di nan min est, mi pot. Enka de qabî şamê lîran xwu mi hazir kerdo. O bi xeyrî di nan çîk ma çin. Ew di nan ma est. Ene jî ez, ene emşo pê lîranê xwu kena hon. Mird kena, en esto, çîk ma çin. Vano cinîyêk, vano ê cinî, ê mi misafirî peyamber ord. Ti bê lîran bixapînin, biki hon wa rak. O, ti sifre waxt ard. Ti sifrê ma ew çilax honak. O ti jî bê na sifre ser, ez yena ma mexsus fekê xwu çi bikî, wij bizan ma tedi werdo, wa misafirî peyamber mird bibo, çira misafirî ma, wa ma vêşan bî, ti, wa lîr ma wa vêşan bî. Wa misafirî peyamber mird bibo. Cinî van hay hay, sarê mi ser, ti rind kerdo, ti misafirî peyamber ardo, zaf beno şa cinî. Ya, ano lîran xwu keno ho, rakono, a di nanê xwu sifre, a misafir geno, sifre jî roneno. Wextê sifre roneno, la, ay zeman çila bi ron, bi zeyt, yaxî çî kerdên. Roşn kerdên. New senî keno pêşê xwu dono çila, çila qeldîyeno hona şino. Vano hinî adir çila, çi keno çîk çin ma tafî. O sifrê ser wij roşeno. O cinîyê jî roşên sifrê ser, mexsus hedêk wên. O misafir peyamber wirdi nanan xwu weno. Çirê wexto misafir pê bihesên di nanê wir nêwerdên. Yanî kenê misafir ew wirdi nanê xwu weno. Sê siba beno, misafirî xwu geno, beno huzur peyamber het. Peyamber huyeno. Vano ê Homay Teala zaf tu ra memnun, tu rê teşekur keno Homay. Medhê tu kerdo. Vato, eno merdim îhtîyacê yê bi nanî bîyo, ê yê û lîrî û cinîyê. Qabê misafirî peyamber terkê îhtîyacê xwu û cinîyê xwu, lîranê xwu kerdo, misafirî peyamber wey kerdo. En erme Homa ci ra razî bîyo, memnun bîyo ci ra. En ay ra peyamber wîyeno vano, şima en çi ten kerd? Vano ya Resulallah, wellahî, va cinîyê xwu ra ma em bikî wa misafirî ma nan biwero. Çira ma zaf qayîl misafirî tu mird bo. Va ma veyşan bibî. En ay ra Homay Teala vano, "Ve men yuqe şuhhe nefsih."